India rama COVID-19 hridan na lak run pui tho khatna chu tun thlani som prukhian nei mani a Voin Khan Serum Institute of India SII vaccine siam chu Covishield chu Pune a SII mun pui atangin India ram mun sang sanga thunda chan anita tukin danga Khan SII mun pui atangin chak pathumin Covishield hi phur chuakin Pune airport an thlen puya heta tang hian India ram mun sang sanga thondar le ani a Chakta hian vaccine box jali somsari le poriat phur chuakin box khat hi kezi somthum pati zela ritani Nimin Khan Pune airport tang hian India ram mun sang sang thlan chu hun som pathuma vaccine hi thon chuani a Pune atanga thondar nakhwa te chu Delhi Ahmedabad Kolkata Chennai Bengaluru Karnal Hyderabad Vijayawada Guwahati Lucknow Chandigarh le Bhubaneswar te ania khwaljin phur thlona pariat le bungro phur thlona pani in heng vaccine te hi an phura cargo flight masajok chuan Hyderabad Vijayawada le Bhubaneswar a mi tura phura pakhat jok hi Kolkata le Guwahati lama akal thunga Mumbai khopuya mantur vaccine chu trak manga phur ani vaccine pek tho khatna a aman zong hi sarkar lai puina kimvek don ti Prime Minister Narendra Modi chona soyani SII hian Covishield hi in chiwe khatna hian dose vai bel che soma pe chuak dona dose khat cheng zani manzel ani don ti SII Chief Executive Officer Adar Punawala chona soya Bharat Biotech chuan dose nuai samnga panga pek chuak khota tuma hengzinga dose nu somthum panga le singa te chu dose khat cheng zani somko panga zela hral chuani ang ti asoi January ni som pakhat Khan India rama COVID-19 shikai mu chuathar Singkha sang ni zanga somria le pali omin heti hian India rama COVID-19 shikai mu chwa to zongjong chu vaibel chikhat nuai li sing sari sang kwal le za som sari pakwanum to a ni som pakhat Khan COVID-19 thi pui za som ruk le pasari omin COVID-19 wanga thi to zongjong hi nuai khat singa sang khat zathum som ni le pasari an ni a heti lai hian COVID-19 shikai dam le to hi vaibel chikhat nuai khat sing khat sang khat zani somko pali anom to a tuna shikai mek hi nuai ni sing khat sang ruk zanga somnga le pariat an ni